أعوذ بالله من شر الظالم والمجنون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلقنا في نفس واحدة. الحمد لله الذي خلقنا من أبانا آدم عليه السلام وجعلنا زوجين بفضله، نحمده ونشكره ونستعينه ونستحييه، نؤمن به ولا نكفره أبدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا مثيل له ولا شبيه له ولا ند له ولا ضد له. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيد الكونين سيد السند العظيم محمد بن عبد الله وعلى آله الأسرار وأصحابه الأخيار ومن وصاه إلى يوم الآخر. أستغل ذكري خالدا. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثم أحييكم عباد الله أيها المستمعين الكرام بتحية الإسلام تحية الجنة وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ورسلنا الأمر سيد الرحمن من صلى تنقني على خير. لو تعالى من السيد قرآننا فنسيد عن إبليس ربي يخلق رجع على موسى. نسيد عن دنيا الآخرة رجع على موسى. ونسأل يا ربي وبنستغفر ما على موكرة أمر رحمن من تسأل أن تكون وانتهت بامو من قولا أنترياني قوشا على كلنا مرجمة دانو مينو وكثيرا على جنب محمد لبن عدينا عليه الصلاة والسلام أمر رسول أحمد البشير والنذير نابون سلمونك صلاة النعمان السلام كثي وصلك على موكرة. فالله تعالى إلى أجر الرحمن البركة على موكرة. أمر الجميع الله تعالى يا ربي صلي كرانا أرغولين خلينا بطل بأسوا بيه قول الله جمال على موكرة. أنا جمال على ما سمارا على ما سيارا على ما سمارا ملو على ما سماراني أنفسوا على ما سمارا واسما ملو على موكرة فاسيا ملو على موكرة. فتنة مولو كان سيطورو ما على موكرة. يا ربي لما صدقت ما وضان فسوقنا كان تاصرارو على موكرة. أنا فأسلم على ما على جنريد على ما على يفريد على يكون يورو يصدق على رسول. وبعد قال الله تعالى في التنزيل المحكم بعد الاستعاذة والبسملة ووصينا الإنسان بوالديه حسنا حملته أمه كرها ووضعته كرها. وقال أيضا وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه والوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح ذل من رحمة وقل ربي ارحمهما كما ربياني صغيرا. صدق الله العظيم. أما الإسلام رحمن من صبر ربا كتربه وهم القرآن كن عليه الصلاة والسلام قايا بنت عمتون وقال الله تعالى بريسر مونينا نلمو أنفاد منا بوصل ko anyalo kako ko ana biyoro ko amugo samma kampe mani yekela saburi no yefani baludi qali Allah ta'ala li isra'ala wal lawro ko anya nyawu ko anya jija anya nyuma yammen kela ko anya an abilibili ba anya si ansromba fulala ko ka sabu ke mundi قال الله تعالى كابان في سورة الرحمن نجمع هل جزاء الإحسان إلا الإحسان. الله تعالى تجمسر لكم لنا ونجمته
الله تعالى يتمثل كيدومنا أبدا ولو في أقول السبب لا قبل عليه مصر على المالي ذلك كان يقول أن يأسر باس لا كوكا مصر كو أن يعلم كافو قبل مو يهتي باجي أنيانيك إذا قولوا أنيانيما كسروا إيمان أقولوا من كلمة ولي نوما فيه يتسولون أنيانيكم أقول قولوا أن يعلم كافو أنا بيربو سرما من كنا سبودي نو يفاني بالي كان يعلم كافو قولوا سوري يدين مدبة ثلاثة أو بليالي رو وأيا بنجلا بليالي فنو كتير كده saya كتير لا بيربو كما كورو كيجي جمعه من كان سونكو شورو كيفين مهم كوتورو تكيل كما كيل يبو كيل يسرو كيل يبلو ويسرو يكوفي आदिया हेरे पे करनी है कतिमा अल्लाह ताला का जब तक बेरा नहीं उनकी चीज़ा उन सुबह बिले लोग के बिले लोग कि ये क्या उल्ला पाले अल्लाह ताला बरानी माया की कवाजी में निकाले हो आपको बताओ माँ कि यार लोगों अरे अल्लाह ताला बरानी जी अबरा लकीती रो बैंक का असी अनुदान के नुकसान हो वकावाजी में या अल्लाह मदनी जिना का वो अगर नफेसी बदली अरे अल्लाह ताला से अंसोलू को अरे अल्लाह ताला बदुमा मुकम्मा ayatna akali Allah Ta'ala betul kuma belanja ke sebab Allah Ta'ala ko aku moy yang isro ba pulau mungkama baka sedia oh ni mausa ali Allah Ta'ala li sawal aw ali Allah Ta'ala li segeni ni mausa plus bela denna uro ko mu da ma ala mukira onno ko kuna ko anya no ka ko amma ga ko batuni ali Allah Ta'ala kilete أن النفسر أو بطولنا أنك أنت فمن بطولنا النفسر بطولة هو على الله تعالى كريم أقول على الله تعالى كريم لونك أمرك جاء أبدكم ما كاتنا لتوك أسوق أقول لك أبوك على سوق بالبلدوري أن يعني بوف عليك كريم بطولة بطول توي كأب مبولا أمور يقول لا هو أن ينعم الله ولا يقول kiyano kuile moome ni isromba fula dorobile korodi bulu walma aflaire korodi bulu afi baja kuma laife afi kana kuma tugu ba ko waya nya tugu to ma ki kana bo ayba ankara bo to me ayan fasarani ufiri aba ko ki kana soro no kuma ni ki kana so abada ay buida ka ko ti baba wal ma ki kana so kuma tugu ba ko waya nya ma kai buida ka fi sromba ma ki kana so aku wasika na so kaila kufu nay ki wole kini bayda mena la ki tiwu nay ki wole wal mana ye kuma life kana ko korotoni kana ko ndai la kuma lo boni wal man ko ila kuma lo boni i kana ko ila kuma kashiya wa i kana koroto ka ko akeliya jona le wato i kana ko si soro ala kuma kono i kana so kala beya i kana ala kufu abadan no te bili kono ila mi ro boro kamina alu ki to no ala mo kera akuni ye kuma la soro ba flafe iye kuma lu fe kuma la kuma menye kamarange ya kuma li no ye kuna kuma ako wa ila do ya ma kama yo la ki ayi yi re do ya ayi na fora ro ko du mo di ma di mo ye ko ra ke halali ko de kama juma te mi ne ka ko ay ne ya na kuma ro do nga ko ne ya na kuma ro do ngoni fe nya ko ba ci ya ra lo ba di ala me ba lu ta kuni ala ka wulu kanda fe nya ko ba no ci ya ra allo ba di Allah membalu sakuli ala ka wulu kanda Qur'an nya ko wali brasiya ya Allah membalu iya melo Qur'an karanga le dabbi Qur'an durusida iki ni maji moyi i wulu ba i maji ka ko adi morima ki wuro ke alani i wulu ba i maji ka ko adi morima ki wuro ke alani karagin bi maji ka karamo ko wuro ke alani do bi maji ka ko wuro ke alani ka surale maji la usay bona lolo am dubu ke alani na jahannama na tawko hada la bono Allah ta'ala ira da ko ani yon kuya bunata susu la kharati bunata dulu ma kharati bunata jamana ko rahmanu wa sala khaira da ko ya jamana Allah ta'ala ira da ko qur'ana aya la aku waqti lakum wa jinaha aku imaji isroba la yakai bunya munga ma kai segadida oye akili ta ka dile mo mo na ka sega keda ikan ki mati o ti ya ka dawla ita man ki na do ya ma ko don ka ma bo ti da
ikan kilam wobunya kabulo kadang ada madinna kamu wobunya وربو فامودا ما على موكرا على يربو كدي مدي أسرما فلاي وإلى دويا ما كما يوم مدي أي كما كان لو على كولي كان الجماعة كنا كان منايما كان كما جوكو أيما إبادة كما لا يبي كما يبي كما مغمانا كما يبي بويا كما لا والله تعالى بكوني كي كوتان والميبادة بوكرا كوتان كي جيجا كي على الله تعالى يا فديري إسرما فلاي ويا قارئ على جنا قارئ إن إسرما فلالا يكو أي سلكي دومن نملا نيما نيجي إلى دانا سيني نينيا تولدي رحمن مسالا الله تعالى إلى أنكر من القرآن كرا عليه الصلاة والسلام أقول كل موكرة سلا أكاد دوون كيرو كركرن نقاني موكرة دوون كلا تمابه سامبه مكرا كاد دوون كيرو كركرن نقاني جمال سياي أقول سلا ثم أنا نادي موكس هذا ما تنجي فوق كلين بيسري ويسيرو براسي أفلان أقول مين كسيرو فلان بي إتيلا ولي كبر سيرو فلان يعني ينا فلانانو سيرو فلان ينون تلا وده تهيا كراورودي وده صلاة الإبراهيمية كراورودي كلا كان كران لو نبو أنو فلورا ورسو إذا سيرو فلان بي إنا ولي إيا فوق ربي اغفر لي ولوالدي وارحمني وارحمهما كما ربياني صغيرا وقرأ يقولي إذا سجد فلو بيبي كنولي يعني هنا فلانانو يا فقم ماري على يسينني لا يا فما يهنا سروا فلا يا فيما يقومي أي هنا دم نزير من مالا نعمة من دوماني أي كان نقول نعمة كم هنا سومن تريد شكونا كنما أي تخير من كلوي يونهم سيد من سروا فلا نيجي دانا سيني كرا بنيا الله تعالى كنا بيقولين كذي إذا كي الدنيا تورما كاتي الآخرة تورما ويسر الله فلا كي الدنيا تورما كاتي الآخرة تورما بيقولين سببولا كافمون لنا ألو ما كان في سببولا كان على موكلا ونتبدل الله تعالى سبحانه وتعالى أقول القرآن كله كنو أقول وصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وحنا على وحن وفصاله في عامين أن أشكر لي ولوالديك إلي المصير وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا سورة اللقمان الله تعالى سورة اللقمان أقول ألف بسارة الله تعالى بلقوة ينقضوني تقول آيات سيدنا كما نكون رباقوني أما سيارة وما جنار وما سيارة أقول الله تعالى بلقوة ينقض مونينا أنت هذا ما نقول صلنا وأن ينجلتو أنصر الله فلا وقوك أن يأيدا وكما صر ممكن مسوي يقول مسوي دين تبت على اللامفون رونا فانجين لامفون نيكا مبلغ لله تعالى بلد يلا كمسو خرجتنا كعدم لسات يبيو كما بكنو فلارات منامنا فوق قبل جيل كورونا بلا فيها يقولوا مسوي تقول لفريبان تاعك كما ديني ياك لو جو كوجا ياك والمسوسو ياك والمقالي ياك أجبروا لكاشيا أجبروا لكاشيا إذا من فرنسا كليشيا ما معهم سودة ما صار أيرك تساعدوا برو كلام مويا تساعدوا من كلام مويا حياة كينيا شو بيقولوا كم يسووا بيرو سرورا كده بانك تامنك وركونا نرى الدنيا وكان حديث على سرورا ولا وكان ينلا وكان يروح جين جمهور مسوي سكين كلا جين كاتان تكون ما دوني سكين دروني كجمهور مسوي سام فلالي كلا أيا دينا مينا سينا نوي أكيد نجيب كوني ngoni kare ka scientifique moy marbe awa majluka ni ka ko na bella ni ka mette nyana malu ko ay ba fi nyana ko tinji e jili ko sonye muson jili de sala ajili wule sonye wule sala ka akusi ka transformer ka ken nonodi kala na sino de nyambe de ni bolura aba jili la no ya tinji ya Allah ta'ala li jilu yele wala so mu la sebaya la ka nono kweli nama na boka asmali bidema abandi wa nono sinte membe bidema membe vitamin kabu ka se so sinjiro ajiri ko billahi Allah ta'ala kamemo ben abwa ajiri ko wala kuma mo no anga tulo ni bala de mo no anga tulo ni bala bali sayyidina ali karramallahu wajhahu wa abdullah al-ghali billahi kiraba muhammad sallallahu alaihi wasallam aka hakke tanfo ko kan ci jantoro isro nay ani soron fay nino ko ay dina
كابل لما دام تفهموا دام على موكر كان نفسني على موكر ونفبري الله تعالى كو أفان يالكم شيء استنفلا لكنا كدين من أسنجي نرمالا من داني على الله تعالى بدو كبار جديد الله تعالى كو أنا كمان بيفولا نيمو كما كايرا كان نقول دين كلو على سجل رامد دون سجل رامد دين سجل كمان كايرا نقول شيء كما ما دون لاموني أو أجيل جورا ليرو كو كتاسي دين بانجلما الله تعالى كو كان بيفولا نيمو كما أنا أشكره ولوالديك هو لقد أنا أرجو على الله تعالى ما تلوك أنه أدم جنة أن على الله كل ملو كمان كاسر باب الله كل ملو أبو في سورة إبراهيم أقول لئن شكرتم لأزيدنكم وإن كفرتم إن عذابي لشديد أقول أنا الجن ليس لرحمن مرتاح كل ملو لن يمكننا أوي أقول ليس على الليل أرجلكم أقول وكفايلا فيجي ليلا لما أقول أقول من ذلك أنا على ما فكر ولد nga tege men ke aida nga juma men ke aile nay mallo kade kuma kan to doro ka bunya kay nya dile tawolu kela kan ko ka bon tamalla ako ni jam kata leika ako billahi da de adini ya fola da de adini ya fola ayatul wa'id ako inna azabi la shadid ka bunsan ka jakata banya ka lele kada ma din ya qur'ani kina ako nay ma tum sala ako jakata yengulu ako ne kunte sadini ya fola ka sada uro allah ta'ala ko aleka din awa kono kanya segero ana kono ma dunya segero ko ko asas abanke ma kale allah ta'ala ko fanye mun kama wala ko ta hanya ale allah ta'ala kulmalo kaman kan suru ba la kulmalo ako ni ma soma aba tendency ka to ko la ako ilayya al-masir abi kala tiga imme o men dukulo ka kale ki fa lonno ki kaburo do ako ami bale ala suru oh bale na ka suru nini illa na la kuba zika sayala amulu anta ko ala ta'ala jona wala kuba sayala kane heredi kanu famu da ma kan sura arabu kira ako ko ni isu ba ko wati forote ki bla ko ale alama ta sura e do miri imra karamo lu nyinika ima bonda sura fara wala ka ko adite kela te do fla ko awa fla ko ya ko mun ko karamo ima te solution sura la ko fiye ire mo ko loni sura ka ko ni te ifa sabu ni wal maina sabu ni kela ta sura ma fla ko alama kana soma ko fiu abu sabra mutama ala ko kien nyeri soro ma fula la ka kai tegalila go ya lo kini fani ba ka le ala le tegara dela dela na le tumi dai mai kiso wa na ti dere na le ba dia ci bangi uro iya lo ka ko wa bi soro ko le na le ala ma sai te balo kui uro na le so na ki ai harbi ila ki ba ki soro taban ki baro ki te mo ko lo na ko ki ka le ala so afa ye ko kikana soma koni kikana ije kuma jugo fenalari una tape allah ta'ala ko ako kiye kuma nyuma iye kuma ife konuma ikana so flaka ko ya mai bulu me iye aije kuma nyuma la wa ko alli sroba kala juba tulali waswati kuma fi dunya ma'rufan kiya faruka ka fariya boka ka la awa ka nyala oka ka ba jangaro ka la jangaro danda oka ka samunya oka ka ba bere oka iko ni se ko bege alla di ko jumaro pour ka di sera ko mo sa ko yela ki mo ba kana la ko oka mi te terala iyala don la don ko jumana ka bunya ta jala fa le ni ta wa ila bioro ko sababu amma so mi ka ala ko dola ala ko ki ko pitiko ali alete ne ki fa so bla ki fa do batula kala ti lo ko wal ma ti non so ko ka tankan awa ko ka pride kala bilen ko ki wa toro mi billahi ni warasal kamala جوتي كو جهنم لما تدينا كما يتم الله تعالى كرب محمد عليه الصلاة والسلام الله تعالى قال لي مكان بيتنا أقول رضا الله في رضا الوالدين ورضا الوالد أقول فكرة عليه الصلاة والسلام أقول رضا الله في رضا الوالدين وسخط الله في سخط الوالدين أقول يا الله أقول نيسر ما سلام جينا قال الله تعالى تنادي لي ما يبغى تجانا أقول وإيه كرتك نيسر ما سلام جميلة imuke ulula besen fudi ni wulu diminima ibake ni magana shughuli kan law ta'ala da fa ila nyuma bero ka diminima na law ta'ala diminima dan ka di wajibi ma ala kana law ta'ala wajibi amma dan ka genya le be Allah ta'ala da dimi te jomma ala man sikira dan ka genya ma aqulu qawlu hadha astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril mu'minin min kulli dhanbi fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim
الحمد لله رب العالمين من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليه وما ربك بظلام للعبيد اللهم صل وسلم وبارك وكرم على خير خلقك سيد الكونين إمام المتقين محمد بن عبد الله المكي الهاشمي وعلى آله الطاهرين ومن والله إلى يوم الدين وبعد. عن أنس بن مالك قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أكرم الشعب شيخا لسنه إلا قيض الله له من يكرمه عند سنه رواه الترمذي. أنس بن مالك ولك حديث من أكل أبو كراكو أدوم سامر لنا عليه الصلاة والسلام. أنس بن مالك كراك سامي عليه دوام لك أتذكر كراك النمر سيما. أنس بن مالك كان تانك كراك محمد بن عليه الصلاة والسلام أياب بن قم داراتي kira boni maka wani hijira la madina mo polo men nyala da kira ka dunto madina o kira Anas bin Malik ne den temenu yella samaro juga tasla robe kabara ko Allah tan no samonte da do madina bi den polo men kulera ko mara ye ka nala kay mo fulani Anas bin Malik ne wa Anas bin Malik kira ne maro tilin alayhi salatu wassalam susu ale tun bɛ sigi kiraba Muhammadu la alayhi salatu wassalam ay dañu wonne kabba ni ma ko kuma wala ko ta tabu mema ko tabu mema ko ajaibul anbiya wa kiramatus sahaba yattabu mafle yiwa Anas bin Malik Allah ta'ala ka boya ko men kai yiwa mafle ajaibul anbiya wa kiramatus sahaba ida kuma wasu tabu lai su ale tun bɛ sigi kiraba Muhammadu la a ko kirabo ale ɲɛna bɛɛ b'a sigi bɛɛ kai tɛ sigi kira la sabula kirabo alayhi salatu wassalam a ko ni mɔgɔ sigila ale la duniya rɔ a ko i kana siga a ko ale ne a ko sitɔna k'i misaliya ale rɔ a ko wa ni mɔgɔ min ka ale ye diɲɛ ɲɛnamaya kɔnɔ k'a sɔrɔ i ma sa ka sigo ale la i ma sa a ko ala tɛ sɔn laasira dɔ ye ka don jahannama billahi a ko ala tɛ sɔn o ma o ala bɛ sɔn laakira kɛnɛ kan e b'a leyi wa k'i n'a bɛ fɛnw sara bɛɛ la ko taa kɛ ɲɔgɔn fɛ ka ne ni ala harja la ala m'o kɛra Anas bin Malik ko kira ko alu bi ɲɛna ko denmisɛn si tɛ yen min bɛ dan cikɛ dɔ la ka mɔgɔ dɔ bonya k'a ye dɔrɔn ko nin ka kɔrɔ ne ye nin ne fa bɛ kɛ fila de walima ni n bɛnɔ wala n fakuba wala n bɛnba wala n ba wala n kɔrɔmuso walima n kɔrɔkɛ k'a bonya ko nin ye ne sanfɛmɔgɔ de ye a ko ala tɛ sɔn o pewu e tigila mɔgɔ ye sa fɔlaw ta ala ye e bonya yira jɔngbɛrɛlu la minnu bɛ dan i fana la lon dɔ i sɔrɔ si kama bi denmisɛnnin mara yɛrɛ pɛrdi ni belebele de la k'a se to ale kɔni bi denmisɛnnin n'a ma sanfɛmɔgɔ dɔgɔya a t'a lɔ k'ale sen bɛ min na a t'a lɔ k'ale bɛna kanbere ɲa non ni mɛ yɛrɛ banna yɛlɛ k'a bɛna gabari ɲɛnama sɔrɔ a fari bɛna na ayi a kɔrɔ min b'a k'a la sa fa b'o bannen a fa fila min b'a k'a la fa b'o bannen n t'a to i bɛ bamusomanin kɛ ne ba yɛrɛ kɛ du ma kuma rɔ walima ne ba walima ne kɔrɔkɛ bi da ye ne ni ayi ye nin seere n kalenna ala la lu kɔnɔ i bɛ dɔn n'a kɔrɔ ye kuma la a bɛ bamusomanin kɛ i bɛ dɔn n'a fa ye kuma la a bɛ bamusomanin kɛ i bɛ dɔn n'a ba ye kuma la a bɔtɔ bɛ bamusomanin kɛ ka bɔ ka wa mais c'est fini pour toi e bɛ bonya sɔrɔ mansa jɔn kelen don e bɛ bonya sɔrɔ ka fara mansa jɔn na jɔn tɛ bonya sɔrɔ n'ala mɛ maa ci ma ala ko i t'a sɔrɔ fiyewu f'i ka dan jɔnbɛrɛlu la i yɛrɛ mɔgɔ bonya ka i bonya n'o kɛra ala b'i yɛrɛ harijɛ bonya la o bilalen na ala harijɛ la ala m'o kɛra asadullahi al-ghalibu wa ilmun ibadul islam سيدنا علي كرم الله وجهه أقول بارك الله فيك تلمالو كربا محمد يجلوما أقول أكتام أقول فيه أقول موي جدا كي جانتم نكرا لا يمر عليه الصلاة والسلام إكان كمل مكران إسرام بالا مورو أقول أكتام كلما يمودي أقول الطعام إن أحتاج أقول موي جدا إسرام بالا كنا كونغو كاسرة في فضل مالا أقول ما دام إسرام بالا كونغو كاسرة أقول إيولي كي جدا كذا يجي كجاما mais eni sunguruba kafe wala kan da magulu la ya billahi musukoroba kongo to la linsu karo wora wuri kena wama naita kela la ni watu me la wara ya kele kele ma to be ba wuri mara wa ko ni chukoroba ka kela la na mo dondala ni ko tan songo wara ale ma do ko yana ko bure wala su wa ai de yere tibi so boyka tibi idala ya plasmoni ya kredere no fe kini duman tini peka peyro
kini duma tigite ay ka beero na ka fara munya ki wa fara luma lonkele jeba jeni mo le nyen sana abani ko be kenna ka dobla muso goroba kun ka dobla ke goroba kun ka le reta ko aw mano e kai aw mano e kana salani la ma to tro plesila ko ka bo kam so goroba tadi ka goroba tadi ka le reta di wi malo dum man kelani ka so wala kai rete ay sala ka sai do man na mala basila kila jambro danda ka so fadiya ko ki ba dona su dimi so ro ka to kela falesa kela ordinatisa estenu ko kuma way tera muso kama ka so seki muso ko ba kala ala misile ta ka aji ka te muso barusi ke ka so ba di alipisa e harjena ple damela so te bara soroni e mobilisa ro sunguru bayde e moto sa ro sunguru bayde muso ko ba ma tiji ko la te ko ba ma tiji way tay jena ko soro ila e ma ala baraka la koy e na liko ali tilani karamallahu wajhahu ako ni jom ala baraka la ti ma ko ni wala ne mala aki kana la ne mata ka kele ikana la ne mata ka kele ni bolo ni la don ne ki do sote barala ini la ay idre classe mais na ci ko école la même que la première pour la diplôme déposé en entreprise dirikala amata kele peda wa bara la diplôme na do awa comment on appelle la fonction publique pour qu'il y ait un gouvernement dans mon bara soro wala que la classe première ila Allah ni do sote la de dani Allah ta'ala na kuntira na biele da kima kuti ibasala ko kuti ibasala ito isuma kana le kai punya kai gati wa ila na solo bila aila blaro ibe sai tete wa ni ka bon ala bi ne do abela ki punya ira abela billahi aziz bisu suma ka de soro mo no buiro e har jepleni sanu tam dam leni muso furu li do dro muso ko ban la le man makuro dobrata wota te sanfla bo do baraka muto sayro sumuru bayi samiri tefu ko fo to le wuri do tiyen bulo ay di mo mako ka foda mi nanu kara mo idala ba atenya tudo to fandi abada bangi ba baraka mo nyinaro nyama te fanta idaro igi no mala nyinaro to nala mi tra mo kere de meta ki ke do uteli ina na tin da ma te ko nyai adi bango imo kudutie kumbura ka mo kartabe mbura do ni ke o manya ina di saga tana ko nyala danga deli dala ala mai maborana ala ni do de nu kumbe onno fe bade akoy kana ko isoro ma ka konko nyana aflana bade wati suru ya kama ako wal khidmatu bil afhaja akoy kidi isoro ma flam makoto bara do la aba ka ko do kai iyo taw toy ko ila partila de woro ko taw toy ki wati la motivation ere la bara personnel ta soro kaye kuma ko do yi bala itanka min kai ko sebalitu jiwri ko ko personnel la ko be ma ko do yi bala itanka min kai barado ma bere bere kuro ko sebalitu e wala fille ju ko kai ra so jani ko tikenu tola ko ko personnel la woto ko be na yi danga lo daroi bade yetere na la wonya ne libulu abi ma ki jija isoro ba mo ko ba kila wati me imado ala yede wulo mona gwaro ako wal ijaba indaa akoy kama so abara isoro ba yule kama me ibala mela ni isoro ba ko karsa te bi ya tele bura ko na wa ikeli ya imado ala ne ba yekuli na ye minko ite ko pete fa ka lo ko jale ga diwulu والإطاعة إن أمر غير معصية أقول ونافك فوقك أقول يا بك فناكر عليه على صوت لني فناكر عليه على صوت فوق المثال نقول لك على قول أن ينصر ما فلا فأقو أي سيران ما يزيدنا وأنا لك أنا أنصر الله على إن رأني ويبلا كثيران بلا أقول فيه نو أقول الله تعالى كمولين جان غير في كذب أبو في جلال القرآن أقال الله تعالى كموليدا كذلك إذا الله تعالى لا جوز مثلا يا سيدنا هذا ما لي ذلك يا بني أما كرب بلان وأفكر بلان كيلو أما دين كبر لا فريما وأن يسلا أن يسلم لك سانجي ما بدل لك أن ينقول كيف أقول لك دول أن تسلا سانجي نعم تسلا فنيكرو نعم مرات كلا نو يام تورام بدولنا فمودا ما على موكرا وتبني كوفر أكو وتكلم معه بالليل دون الغلظ أكو يكما لافع يسر بعض لافع أكو يكما يكما مغمانينا أكو يكرا سونغا جمع يكولو كنا فعالنا يكولي لكما لوبوني إنفا يكولي لكما لوبوني إذا كنا كما يسر بعض لافع كما تنقل مانا كنا جمع كنا
kana jama'a kuna ni kamar wata kila yin waye idi ta tiba garoi billahi ni kila kuti jala tiki kilo kare buru ne ko je do ngale fi ibra fula be ko lara sabana billahi ni kamar wata kila kana jama'a tan ibba kuna wila kamar nya ila mo bode ida ko lolu idi la kamar nya ila wala ida wala ko mo ko ni ifa ikramo ikodo muso dike ikili la fanga ila wala kili la jama ila wala note wakila fanga tiya ila la haklima la kolona la wa ida kala kolona la le ko ida na deni ne ma je ken kiri elle ma nga de krevile la do utefe sabula ku jibla li danga dena kile nya la do hinna da to kile do mena ale soro ma taala na kuro soro idi abayi isa ni soro mama ada bi na ko ke gana economy ke to be no ay wuri do da ko ba da ba da be la do de do ma adama ka di na ro ni ma o karo tiye menya ka de economy billahi na la ban ti ma mo na ba jeila iko ko bo wuri na kalo na danga dina kare ti mala ba wala bunya ma to ma idi ti to je mbalo ma ko le desa o te kinyana kanke do dendi ala mo kera kanke do dendi ala mo kera o tabni ko fe bade ako aworona no ako wa in ahtaja ila al-kaswati kasahu bil qadra alayha ako ni gisro bamba ko yefaliya bola ako afaliya bol istekula yefaliya bol sa istekula wal mashyu khalfi ako tiga dina ikamala kini blaje ki kama ko fe mun kama do nyuma ya do lora ni famuno na bena dina kama na ba de wala ko sai na be ni ki blaje ko bena sore ko be ta kalama akwa tegina no wal irda'u lahu ma ridwa li nafsihi ako ye here kamni yele yo no kanoi inni di la ko menuma iyere ba kunni kinni di wo mali moti ni te di la man toro ma iyere kai soro moti ta toro ni soro moti ni te di la ko ma yere moti ta ju man ka soro be ya pele se al ko here ro kadaw ورقيات فليس رماق ما يتجي تهيرا وكذا أقول لنا والإقرار بما يكره لنفسه أقول إنتجا أقول إنتاج تورو كيسرو أقول إنتجا جاء كانوا كأقول كيسرو ما فلسرو كنا سطورو في كيسرو والدعاء له بالمغفرة كلما دعا لنفسه أقول تماما أقول ما دام إذا الله تعالى بالهرة يرفعوني أقول ينكر على بالهرة لا يفعل باين no kera wo kun fali da kili ini ko soro di kan kunen alu kono ala mo kera kan yu famu da ma ala mo kera go bari billahi fir'auna la'natullahi alayhi sayyidina musa di ala de kera mala musa ta ala wala alquran aqu rabbana anbit ala amwalihim wasdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawu al'azab al'alim ka fir'auna janga فلكن كذا يقول عليه أقول ألا إباية مليون دولار نقول تبغون يباع سيري أقول ألا ليه أدليفه إنسان وأما تموي دولار أقول تابو غير فرعون إلى كتبه أقول عيسى من جاتا فيستاك بجهنم كنا إبراهيم دور نحن نقول كنوم أرجنا كنا أأمن بلورا نمرات جبوا من سيد الله تعالى بدوبنا إبراهيم جبوا من سامة إبراهيم أو كسر من الدعوة كان ينقل تجار من كانوا دارجنا برا أبانو موسى على كم موسى مرا من وفاته جامع لكاتيه سيدنا جبريل عليه السلام كلا جن كم سبعة سبعة سيدنا جبريل عليه السلام الرسول عليه كم سبعة سبعة بيجي ما أمر على موسى عليه السلام موسى بن عمران على كوفة سيدنا موسى وكوفة سامبيناني على ما نجت فرعون لندر موسى سولجار أكو على يقوم كبرى سكيدة فرعون النار سين على موي هلاكي أقول سفرة سامبيناني من يومك على كو موسى كو كسر على يدون نقول كمان بنادي لما أنسان كسر وما يلما أكون إنسان بلا أكون بلا يبي لتانير بقولك بدل كم أن يموي لا موي أكمل بنيون درون فلا أكو موسى أكو فرعون يتوازني فرعون يتوازني أقول فرعون ما فاتوا يا لونكلي سانك مناني سانوا فرعون يمن سيالا أمي كفوكا كجتالا وميكا كسارا أما جنبون نتكالا ما كاي أقول مكما أقول دوازين أقول فوتنا فنا بطالا ثم كسرى لا تصلا نبكي بقى فنا كما الله تعالى كفرك الله سيقول الله تقول تولا أنك نحن ننتم وكجان لنا نتموي دي على جنا دير دمنا فامي يا رجلك الله تعالى سمع لنا فرق قبل أو كانوا على سلطة يدورون جهنم
wallahu ta'ala ko ako Musa woni kam an bana bila kuma sun yara Allah ta'ala ka kusura mata o kajan waji surunya kama Allah ta'ala ko Musa ko ala mo ni tinya yele ko mo fena de ni fe ko Musa ma asro ma warata tumara bena kali ko Musa Fir'auna ni amban sale tere bara ti jitibini la ko fela de ni kala awa to fay bulu ni Fir'auna fala kuma ko mora akara fala le so fay na ko nay kan na la kuma mo ayo no wasi la be fare la ya ira no sala ko malola Fir'auna era la bala de malola wana wara da baro ce ka na kala ki tiga baka bandum ni na ko ma ka ko tumara bena Musa ka ni ne awa danka do kan awa ka de ni Allah ta'ala fe man kaya ko ki pa Allah ta'ala ko punya Fir'auna bulu dugu beni o punya abulo bara suman nara kan ko ni wati ka ni suman ina ni ra suman ko ka ta mala punya ko ke man kaya punya bulu dumni leri brake du ko bra ba toro a jambla la dumni ko tumana mena kile brawa a jambla ko tra ka bara la ko smanda ko a seni bada fe kuma surunya la Fir'auna amraka na ka da la sumani kunna ko kile tumra bo ko atre ni la wole tumra ke de tumra ni la suman ko anna ko kibe ni na ko ke ba ibrahim ko fa mali anna ko me Fir'auna mbedan fi yona o lon kama edikya yi kallan nil bale la meruru ako adam yiskali ndi nil ba marida ako Fir'auna biyo bunya menoni ikana ni na ko le tisoro kuma o mal Fir'auna ko kana mu kola annabi ko be kuma ma ko lawli kana be da bulura to kam so ba bi tawdi ba bi nyamba billahi ngo kitabu tinko akon ni ngete sabale Fir'auna sura nil baro Fir'auna sura baro apa ku ci saba krawo bi jebe tana bala akaju ku ci nda ko to ba ba su malinni yo ira bi dem sai dida ala kana nge danga dinya be mako sami ke adama dema abe kunya tinya mi ke adama dema ki soro ma so so akila ni ka de ida abe kunya tinya mi ke adama dema ika mi taliya kelenye mi te ka ni yirka priye ki sorla menu sebeli ni fa de ni te ga boga dima le timo wati surunya kama ambe bita dalima urombe ko ni ka tan kono kan ke tubadi ala mo kera kan san ja tulan soro ballo kay mabere bere ala mo kera kan san soro ke pebla la ila blaro ala mo kera ala kan anje danga dili ala kan je se to ana sawudi ben ga do ni harje kula kan ya harje ko may rahmano mo kabro ka dai ma ala mo kera menu ka nyini awa ya rabbu santi ala ko ben ga do ni ko ga do ke rabbi afride ya rabbi fa ko torobe Allah ta'ala je ko kodo ay la fure la ala mo kera ka le ma kay kay kabru ne ma ka yiro ya ala mo kera kay kanda kay maro arjina ko ala mo kera ka le ma kay yira ila fure ko ya ala mo kera men ko do ni ay aminon ko lay aminon ko fe fe Allah ta'ala so ko di an ka na ka fe fe ala so ko di ka be ran ka na wa ta'ala mo kera kan Allah ta'ala so ke ba di ala mo kera kan Allah ta'ala ko no jombal di ala mo kera ya rabbi mo santi ala de sen ku de ka sudasa solla segi doy na rasirikali wolo na ko do ke ya de fene bara ga segi ndi ko ka do ke ay la association ni ka association be kali ya rabbi ay la association be ka sabati ala mo kera khayra min de no kay harjala ala mo kera khayra min de no kay harjala ala mo kera ndan Allah ta'ala ko sawalu ko Fir'auna billahi ngo ke nyaaro ndan ta sabata sorobi anta ko Musa ko Fir'auna na jamaate mais c'est nous aussi tay ko bi wati surunya kaba khayra min de no ala ma direma kitna min be baliya fe kale kiso ma ala mo kera be baliya me ana so ko na jamana ko na sawuli ka ko no ala mo kera ana fa afrido ala la ya fayma ana mo balu ala may menan bulu ala may menan kuna tafarro ken ya dan ma ala mo kera kan ke dim sen nyumal di kan ke faso di nyumal di ala mo kera an fa so la ni akon sabati ko ruti ko kan so kera ko seda ma ala mo kera atne ko no adala ko kan kan fon tan galo ma kan ma bawla ala mo kera bi rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين عباد الله يقوم إلى الصلاة يرحمكم الله